Vale. Pon el marcador. Es que podían estar con nosotros. Y ya la ventaja era el contacto. Nosotros era 2-2 y ¿Y qué le pedís? ¿El ayuntamiento qué le pedís? Perdón. vale. Un poco más, un pelín más. Un pelín. Ahí, vale. Antes que hacer la captura y poner ya capa y... Ay, Dios mío, yo me falta un... O sea, me falta un... Ya, cuando esto... Ya, ya. Sí, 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 lo tienes como en este caso. Lo tienes. Bueno, nada, primero, lo primero del segundo tiempo. Ahora después del segundo tiempo. Casi que no soy este chaval, ¿eh? Tengo unas ganas de jugar. Échale miedo, ¿vale?